Bangenot na barata. Supporter kan NPA sa Iriga City arestado sa illegal na droga. Para sira na mawara makalis na maulog sa bangkas ng Mumumasbate. Sekyugadan sa diskwido sa Tinapo, Siligao City. 76 na PDL sa Tabaco City District Jail nagraduar sa Alternative Learning System. Asin, senior high school student sa Daragalbay nag-mob dance sa saindang graduation ceremony. Diyos marahay na hapon, Webes, Hunyo 6, taong 2024. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalye, sa rumpig tutubuda na supporter kan NPA, arestado makalis na maaktuhan na nagpapabakal ng illegal na droga sa Iriga City. Si May Arango sa bilog na detalye. Arestado ang sarong supporter kang New People's Army makalis naman laban sa pigkondusir na operasyon kang otoridad sa Iriga City aga ka nakaaging Martes. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Salvador Ampongan Jr. ang pamayo kang Police Community Affairs and Development kang Iriga City Police Station. Nagpasiring ang tropa kan militar sa harong kan 38 anyos na sospek sa lugar kaini sa Barangay Santa Isabel parehong syudad. Ngani kaulayon patungkol sa pagsuporta subot kaini sa rebelding grupo. Alagad na aktuan nining nagpapabakal ng illegal na droga kaiban tulong kalalakihan. Kan si Taron, pinaputukan subot kan duwang lalaking katransaksyon kainian otoridad. Nagdura rin 2 minutos ang ribayan ng putok. Nakadulag ang tulong persona mantang na-corner naman ang pigsasabing supporter kang NPA sa pagsadiri kaining kubo-kubo. Makipag-coordinate na po kami sa other municipality na kung pagkatayin po ito na makipagtarabangan na lang po kung sa ina po itong mga taong itong suspect na nagdurulag tangaling matawan tamang di maninigong aksyon na madakot po sinda. Nakuaman sa nadakop na sospek ang sarong pidaso ng improvised shotgun, 8 bala, 10 pidasong sachet ng illegal na droga, asin sarong sachet ng marijuana. Nakula po itong tabang ito sa mota. Ang ibig sabihin, ang mga residente duman sa barangay, maski nga ni harayo sa sentro kang Iriga, ay nagtataw na po ki-impormasyon. Dahil na po sila natatakot na magtaw ki-impormasyon. Manununggot po sa mga illegal activity. Sa presente, nasa kustudiya na kan Iriga City Police Station ang sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 as in attempted homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Duwang babae sa Naga City arestado sa illegal recruitment as in estafa. Saro sa mga sospek, anretirado pa naman na para tukdo. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye. Dagos nang nahulog sa kamot kan otoridad ang sarong babae na wanted sa kasong illegal recruitment committed in large scale as in estafa. Makalihis na makorner sa pigkondusir na manhunt operation kan Naga City Police Station 5 sa mismong residensya kaini sa Gumamela Street, Naga City Subdivision, Barangay Triangulo, Naga City. Alas 7:30 nin banggi ka nakaaging Lunes. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, ang tagapagtaram kan Naga City Police Office, ang suspetsyadong si alias Erlinda, 77 anyos na sarong retiradong paratukdo. Inaresto siya sa kusugan warrant of arrest na pigpaluwas ni Honorable Judge George John D.S. Aganan, ang presiding judge kan Regional Trial Court Branch 26, 5th Judicial Region kan nakaaging Hunyo 3, 2024. Ito sa tingin ko po ito yung mga pinapadala baga sa OFW. Yun ang usually na incident sa atin pagdating sa illegal recruitment. Yung iba nga na napabalita na iba man ang napupuntahang trabaho pagdating sa ibang lugar. That's why pinag-iingat nga yung publiko pag may mga hindi kilala or hindi legit na nagre-recruit na magtatrabaho kuno sa ibang bansa o ibang lugar. Ang mga red flag po dyan is walang opisina at mga repair lang. Pangalawa po is yung kinukulong yun sa isang lugar na halos walang komunikasyon. 120,000 pesos ang ipigrekomendang piyansa kan korte para sa kaso kaining estafa. Mantang mayong ipigrekomendang piyansa an korte para sa kaso kaining illegal recruitment committed in large scale. Mientras tanto,
Saro pang babayi na may kasong istapa ang napasakamot man kan otoridad makalihis na maaresto sa pigkundisir na operasyon kan otoridad sa Barangay San Francisco, Naga City pasado alas 5 nin hapon ka nakaaging Martes, Hunyo 4. Binisto ang suspect bilang sarong freelance agent, 45 anyos, may agom, asin residente kan St. Jude Village 1, Barangay Concepcion Grande, Naga City. Naaresto ang suspect sa kusugman kan warrant of arrest na ipigpaluwas ni Honorable Judge Efren Santos, ang presiding judge kan Branch 22, Regional Trial Court 5th Judicial Region, Naga City, na may rekomendadong piyansa na 24,000 pesos. Sa presente, parehong nasa detention facility kan Naga City Police Office ang mga suspitsado para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. 70 anyos na lolo na inambahanin tagaan sa iyang 47 anyos na live-in partner, arestado sa Karamoan, Camarines Sur. Uyaliwat si Jennifer Pulinar. Inaresto kan Karamoan Municipal Police Station ang sarong 60 anyos na lolo makalihis na magkausanin alarma sa saindang mga kabarangay sa Barangay Panigman, Karamoan, Camarines Sur ang iwal lindang mag-live-in partner. Mag-aalas 8 nin aga ka nakaaging Martes. Binisto ang suspect na si alias Roming para sira, asin aninambahan ka ininintaga na si alias Esang, 47 anyos, waitress. Sigun kay Police Corporal Raymond Guerra, ang Deputy Chief of Police kan Karamoan MPS, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot sa indakan impormasyon. Sa ginibong pagberipikar, naparungan panin-arak ang sospek ka nagresponding kapulisan. Selos ang pigtutubudang kausakan nangyaring pang-aambanin taga kan sospek. Kaya mag-dispatch ng tropa, inabutan pa po ito na igwa paninggit na kumusyon, pero nagsisimbagan sumag live-in partner. Inambahan niya, natatagaon, kaya tinakot lang natatagaon kasi habol niya palaugon sa trabaho, yung live-in partner niya. Daima na sinapong lugad ang live-in partner kan biktima. Alagad pagiromdom kan otoridad, ibitaran ang pakikipagdiskusyon urog na kuna sa impluensya panin-ara. Asin iagina sa nasamaray na urulay an anuman na da ipagkakasinabutan. Normal po baga ma'am sa magkarelasyon na dahil po maiiwasan magkaigwaning date na puro problema, siguro ang maray, paghurunan, dahil pagagihon sa init ng payo, paghurunan. Pag-ansaro, nakainom may nitong payo, ang babae, hindi mo na magpara pa, tinagahan sa kasabihan. Pasensya ang kaipuhan nilang magsaro. Tama sakit po pag pakulog kita, iba po ng corresponding punishment po yan, penalty, makukulong po kita. O sa date na problema, nakadiskwido kita, tas lalong pinadakula na po yung problema. Ano po? Sa presente, nakaluwas na sa kulungan ng sospek makalihis ang 12 oras na pagkakakulong. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Para sira sa Masbate, padagos pang pinaghanap makalihis na mahulog sa piglulunada na bangka kasuudmang aga. Si May Arango sa bilog na detalye. Sarong 19 anyos na parasira nawawara makalis na maulog sa piglulunadan kaining bangka sa katubigan kang Barangay Marintok, Mobo, Masbate alas 7 nin aga kasuudma. Pigbisto ang biktima na sarong 19 anyos na lalaki, residente kang Barangay Impapanan, Armenia, Uson, Masbate. Sigun sa MDRRMO Mobo, hulita sa likodan nakatukaw ang biktima dahil tulos na riparo kan makaibanan kay niyang pagkaulog kan biktima. Nilikutan naman nila kaso hindi na nila naabutan po. Yung paglingon ng kasama nila, ulo na lang po makita sa silaga. Palubog na po. Basado sa impormasyon, pauli na ang biktima asin ang 5 kaining pag-iriba hali sa paglawud alagad sa katahawang kambiyahe. Biglang nakamati ning pagkalula ang biktima. Makali subot na magkakaning kinilaw na sira o toko-toko. Kung may makakita lang po sana, inform lang dito sa NDR office, sa hotline po para mapalam po namin sana sa pamilya po. Sa presente, padagos pa ang pigigibong search and retrieval operation kang Philippine Coast Guard. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Sekyugadan sa deskuido sa Tinampo, Siligao City. 76 na pidyal sa Tabaco City District Jail naggraduar sa Alternative Learning System. Asin senior high school student sa Daragal Bay nagbabdan sa sendang graduation ceremony. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Sikyo gadan kan mabudalan o mabunggunin motorsiklo ang pigmamanehong motorsiklo sa Ligao City. Nakabunggong motorista, lango subuot sa alak. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Dead on arrival ang sarong security guard sa banggaan ng duwang motorsiklo sa Sitio Tagkaro, Barangay Pinit, Ligao City, banggi ka nakaaging Sabado. Binisto ang biktima na si Leo Lizarondo, 41 anyos, may agom, residente kang Barangay Barayong, Ligao City. Binisto man ang sospek na si Jeric Samar, 28 anyos, nurse asin residente kan Pulanggi, Albay. Sigon kay Police Staff Sergeant Mark Manlangit, ang traffic investigator kan Ligao City Police Station, pauli na ang biktima pasado alas 6 nin banggi. Kan makasalpukan ang motorsiklo kan pauli naman na sospek. Pauli po nga ni si guard, nasa tamang linya siya, pauli sa baloy lindaling. Aranina, Pinit, sunod na sa Barayong, Barangay Pinit. Medyo sadit ang tinampo duman. Tapos si taga-Pulanggi po, na aminadong nakainom, tali nga sa outing, medyo makaskasi padalagan. Naokupar niya po si linya kang kakuha niya, kasalubong niya. Kaya nag-head-on collision po sila. Napag-araman na apuwera sa biktima, igwapang sarong personang nadamay. Tulos man sindang pigdarara sa ospital para sa atensyong medikal. Alagad, huli sa mga seryosong lugad na sinapo kan biktima, dai na iniswinerte pang mabuhay. Arog po ngunit kaya ito ma'am na kung naka-helmet siya, pwedeng na-save pa sa buhay niya. Kaya dapat po sa mga motorista po, nagabos, dapat po kompleto, bago mag-drive, kompleto, dara-dara ang papeles kang motor, lisensya, tapos po, sana po naka-helmet. So talagang helmet na makasisave sa buhay ta. Mientras tanto, mientras na nakaluwas sa kulungan ng sospek, makalihis na makapagpiyansa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. 76 na PDL kan Tabaco City District Jail ang matrayumpong nakagraduate sa Alternative Learning System na programa kan DepEd. Si Regine Bues sa bilog na detalye. Matrayumpong nakagraduar sa elementary, junior asin senior high school sa programang Alternative Learning System o ALS ang total na 76 na persons deprived of liberty o PDL sa pigkunduser na graduation ceremony sa Tabaco City District Jail kanakaaging Lunes. 25 PDL ang nagraduar sa elementarya, 32 sa junior high school asin 19 sa senior high school. Huésped de honor sa seremonya and focal person kan ALS program sa rehiyon na si Ricardo Montoya Tejerejas. Hanga si Tejerejas sa determinasyon kan mga PDL ngani mapahiwas an sa indang kaaraman sa ibong kan mga nakapalibot na rehas. Laom niyang maging liabi an ALS sa pagbabagong buhay kan mga ini. Kung anuman ang mga kanilang natutunan ay magamit halimbawa sa kanila pong pagbabalik, pag-i-integrate sa bagong lipunan natin. At naniniwala ako na pansamantala ang kanilang pag-stay dito sa atin pong quarters. At sa pagkakataon na sila po ay lalaya na, ang lahat ng natutunan nila ay kanilang magiging kapital, kapakinabangan sa buhay upang ang landas ng kanila pong buhay ay lalo maging maayos na.
Presente man sa seremonya, si Jail Bureau Director Jail Senior Superintendent Elena Rocamora, pig-umaw kan direktor at ispersos asin dedikasyon kan sa iya mga personahe, als teachers asin kan gabos na nagtarabang nga ni makapagtapos ng pag-aadal ang mga nasabing PDL. Malugod ko pong binabati ang bawat isa para po sa inyo ang araw na ito. And sa mga mahal po sa buhay ng ating mga nagsipagtapos, maraming salamat po dahil sinaksihan niyo po ang mahalagang yugto sa buhay ng ating mga graduates. So, in the BJMP, I should say we are not just your guard, but we also help you reform to become renewed individuals towards your eventual reintegration into the mainstream of society. Sigun kay Child Officer 1 Aida Bunabente, an als Instructional Manager as in Development Officer 2 kan TCDJ, ininaan ikatulong taon na nakapagkondusir sinda nin als graduate sa laog kan sa indang pasilidad, asin ang pinakadakol na nakagraduara. Karamihan po sa kanila siguro dahil madami silang oras dyan sa taas. So mas preferred nila na may ginagawa sila. So ang pag-aaral nila nagiging diversion ng time na mahaba sa kanila. So nag-aaral sila, nagbabasa ng mga modules nila. Masaya sila nang gawa ganun. Asigurasyon ni Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bobis, an acting jail warden kan TCDJ, na padago sindang mabilog nin mga inisyatibo na madaranin magayon na pagbabago sa mga PDL. Hindi po dito natatapos ang edukasyon. Ipagpatuloy nyo yung nasimulan na edukasyon sa loob ng kulungan. Kami naman po sa BJMP ay nagbibigay ng pagkakataon sa inyo na magkaroon kayo ng edukasyon. Hindi lamang po hanggang junior high at senior high. Kami po ay gusto din po magkaroon kayo ng college behind bars. An-als ang saro sa mga programa kan DepEd na may obhetong makatabang sa mga out-of-school youths, maging sa mga PDL asin sa sisay man na gusto makapagtapos ng elementarya asin high school. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Kantang karera kan P-pop group na Bini, na piling gamiton sa graduation mob dance kan senior high school students sa Daraga National High School sa Daraga, Albay. Ang bilog na detalye kaan ihahatod ni Regine Bue. Talaga naman na mas naging memorable ang pagtatapos kan senior high school students sa Daraga Albay kan nakaaging Webes. Ang sa inda kayang graduation ceremony, medyo harayo sa ordinary. May pasabog pa kaya sindang mob dance gamit ang kantang karera kan P-pop group na Bini. Suulutan sa indang puting toga, sabay-sabay na nagbarayli sa Bicol University grounds ang 1,416 graduates kan Daraga National High School. Saro sa mga ini, ang 16 anyos na si Patricia Eliza Marie Mataba. Istorya niya, sarong simanas na naman indang pinaghandaan ang mob dance. Aminadong mapagal, alagad maugmada sa pagmati na naging kakaiba asin memorable ang sa indang seremonya. I think it's a very good song choice, especially for us students, especially po na not each of us na hindi pa po namin na-figure out. And I think yung message po ng karera, it's very reassuring na it's okay na if hindi mo pa alam yung gusto mong gawin in the future, as long as you keep moving forward, and that's what matters. Sigun sa officer in charge asin an assistant principal to kan eskwelahan na si Rosel Abrigo Mirandilla, ginamit ninda ang kantang karera kan Bini huli sa magay na mensaheng hatod kaini na naaangay ng gad sa indang mga naggraduar na mga estudyante. Yung experiences natin, kapag nai-relay natin or nai-relate natin sa mga bagay-bagay, mas maganda yung kinakalabasan nung parang yung accomplishment or parang yung experience nila, na-relate nila, maganda yung outcome. Ikinakaugma man ni Teacher Julius Martiliana na naapresyar kan saro sa mga miyembro kan Bini an esparsos kan eskwelahan asin kan interong estudyante. Po, committees, ang inisip po namin na though it's a mob dance, we call it as unity dance. Last dance of the graduating class, reflecting their academic journey in their entire stay sa Daraga National High School. And aside from that, since alam naman po natin na they are coming from different
track, strand, and section. So yun po, parang as a form of last farewell to one another para magkaroon po sila ng lasting memories with one another. Ininaan ikapitong senior high school graduation sa Daragan National High School na may pinakadakol na graduates as in pigko-konsiderar man bilang saro sa mga pinaka-memorableng pagtatapos. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!